Kalan di'ak telespetadór Rádiu Televizaun Timor-Leste, hamutuk ho ha'u Virgínia dos Santos iha segmentu 7 Minutos. Hanesan informasaun ne'ebé ita foin akompaña liubá, ko'alia kona-ba entre nasaun rua Xina no Timor-Leste. Oras ne'e daudaun hamutuk ona ho Ministru Negósiu Estranjeiru, Doutór Bendito Freitas. Kalan di'ak. Kalan di'ak, kalan di'ak ba telespetadór sira hotu. Di'ak, Exelénsia, esplika took objetivu prinsipál ba vizita ofisiál iha nasaun Xina no kooperasaun bilaterál saida de'it mak nasaun rua ne'e diskute. Objetivu vizita mai iha Xina ne'e atu responde ba konvite hosi Sua Exelénsia Ministru dos Negósius Estranjeirus da Repúblika Popular Xina nian, Konselleiru Wang Yi, atu bele ko'alia kona-ba ita-nia kooperasaun bilaterál, ita-nia relasoens diplomátikas, ita-nia kooperasaun ekonómika, i diskute kona-ba asuntu sira ne'ebé ke durante ne'e Timor-Leste ho Xina hala'o ona kooperasaun iha áreas ekonómikas, áreas infraestruturas, kona-ba kapasitasaun, konektividade, edukasaun no saúde, no tan áreas ruma ne'ebé ke importante tebetebes. Di'ak, aleinde diskute kooperasaun bilaterál entre nasaun rua, kooperasaun multilaterál saida de'it mak nasaun rua ne'e diskute? Iha mós, Xina, ita haree hanesan katak Xina país ida ke importante tebetebes, ne'ebé ke hanesan membru permanente hosi Konsellu Seguransa, ne'ebé ke iha mós influénsia mundiál. I Timor-Leste iha mós relasaun di'ak ho Xina, iha vertentes kooperasaun nivel multilaterál nian, hanesan ita haree, por ezemplu, ho Xina, kooperasaun ho Fórum Macau, ne'ebé ke país língua portugeza, no mós Xina, iha Fórum Macau, ba atu reforsa ita-nia kooperasaun ekonómika komersiál ho Xina. Nune'e mós, Xina neste momento hanesan país ida ne'ebé ke importante tebes fó apoiu ba países ASEAN sira-nian, liuliu kona-ba sira-nia preparasaun, konsolidasaun, atu sai hanesan servisu ba koordenasaun atividades ASEAN nian. Di'ak, Exelénsia Ministru, oinsá Belt and Road Initiative ninia ligasaun ba Timor-Leste? Belt and Road Initiative ne'e importante ba Timor-Leste, liuliu ba área konektividade. Ita hatene katak iha 2017, ita-nia atuál Primeiru-Ministru partisipa ona iha primeira konferénsia internasionál kona-ba Belt and Road iha Pekin, iha 17 de maio 2017, ne'ebé ke iha ne'ebá ita-nia prezensa mós hanesan konfirmadu ona, i liuliu ba Timor-Leste ninia impaktu pozitivu, vantajen mak konektividade, dezenvolvimentu infraestruturas, ne'ebé ke hanesan pakote tomak ida husi polítika Xina nian hotu. Di'ak, Exelénsia Ministru, rona dehan Xina sei suporta ka apoiu atu harii ospitál ida ho naran Xina Timor-Leste Friendship. Oinsá? Konseitu kona-ba China Timor-Leste Friendship Hospital ne'e, Ospitál Amizade entre Timor-Leste ho Xina nian. Ida-ne'e planu ida ne'ebé ke iha embaixadores sira Xina nian anteriór sira baze iha Dili diskute ona, ne'e mós sai ona polítika nian, i ohin konfirma ona ho mós Ministru Negósius Estranjeirus Wang Yi, katak sira tama ona faze finál estudus nian. Portantu, ida-ne'e konfirma, ita haree katak hanesan brigada médika Xina sira-nian forte tebes, i ohin iha kooperasaun ne'e mós reforsa atensaun ba elementu saúde nian. Tanba ida-ne'e mak sira hanoin atu bele kursu ba ita-nia espesialista sira mós, balu, sira-nian mós balu ba atu apoiu ba ita-nia médiku sira iha Timor. Di'ak, ida-ne'e primeira vizita ofisiál depois de Ita-Boot simu knaar hanesan Ministru Negósiu Estranjeiru operasaun. Tanbasá mak Xina espesiál ba Timor-Leste? Xina iha ligasaun istórika ne'ebé ke forte tebes ho Timor-Leste. Liuliu dezde kedas ne'e ita hahú ita-nia luta ba ukun rasik an. Iha tempus difisis ne'ebé ke Timor hasoru, iha tempu difisil nia laran, Xina hanesan país ida ne'ebé ke cinco membrus permanente Konsellu Seguransa nian, nia mak sempre kontinua fó apoiu, defende direitus povu Timor nian ba autodeterminasaun no independénsia, ne'e. Tanba ida-ne'e apoiu ne'ebé ke naruk tebes. E ao mesmo tempo, depois de estabelecimento das relações diplomáticas, Xina hahú kedan fó nia apoius ba dezenvolvimentu ita-nia país nian, liuliu fortifika liu iha área setór agrikultura, infraestruturas, ne'ebé ke ohin loron ita barak utiliza ba servisu, hanesan MNEK, Ministériu Negósius Estranjeirus, Defeza, Prezidénsia da Repúblika, ho tan apoius barak liu ba saúde nian mós. Obrigada barak, Exelénsia, ba ita-boot nia tempu. Obrigadu, kalan di'ak, obrigadu. Di'ak, telespetadór Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak segmentu 7 Minutos ho Ministru Negósiu Estranjeiru. Ha'u fila fali ba estúdiu sentrál.